Oh, ka panah, ka panah. Ha, ci lhat, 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 lhat. Mana itu manyong? Ulangi lagi. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Lôn manyong nyoe serius. Ya. Ya. Hana, kita nyoe bah agama, bah agama. Bah lucu, bah lucu. Ya, nyoe neukhem, neukhem nyoe na pu. Hai neukhem ulôn hana igoe nyang tagai. Jadi meunoe lôn tanyong Abiya, lôn sidroe ureueng agam sidroe ayah. Na aneuk inong saboh lôn. Nyang meunyoe masalah huköm. Jadi aneuk dara lôn ka troh watèe ka jeuet tapeujodoh. Kana linto, lôn neuk peunikah. Teuma lôn, lôn seumayang jareueng, barokon. Barokon. Mampu. Ayo dah siap. Awak gitu. Ah, hakim, akhé jih kon hana mandum. Miseue na asa, na leuhô, hana suboh. Na suboh, hana mugreb. Meunan-meunan lah. Ha, nyang peureulèe keuneuk peugah. Lôn peunikah droe lôn namanya. Meunurot huköm nyan na sah peunikah lé lôn? Nyan nyang peureulèe lôn lakèe jawaban bak Abiya. Karena nyoe, nyang ka mandum ureueng chik nyoe, salah-salah tu. Mandum na aneuk, kalau nyang na aneuk, wallahu a'lam. Belum ada. Tadi nyang meunan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipersilakan. Ah, berarti pertanyaan di apa Talib? Bos Talib. Bos. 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 Ban Talib neupeugah kon mandum hana geuseumayang. Tapi hana mandum. Kon geuseumayang, tapi hana mandum. Ka meunyoe mandum hana, jameun. Jameun. Meunyoe lawét nyoe, meujan-jan hana mandum. Nah, nyang jeuet keu masalah beliau wali nikah. Geuneuk peunikah aneuk. Ék jeuet geudong droe keu wali ataupun kiban. Sidroe wali nyang geupeunikah aneuk geuh, tapi gobnyan pasék. Dan kon pasék pura-pura, biet-biet. Nyang geukheun deungon pasék, pernah melakukan dosa besar belum selesai bertobat. Geuteurimong ngon hana, tanyoe hana tateupeue. Seucara pribadi, lé Bang Talib ka neuakui nyang bahwa droe geuh nyang salah dan seumbahyang nyan neukada. Meunyoe takalon lagée nyoe masalah, geutanyong, nyoe lôn keuneuk peunikah aneuk, jeuet peue han, payah kutanyong keulayi pajan reuncana aneuk peunikah. Ka lheueh. Ka lheueh geupeunikah. Deungon keuadaan nyang lagée nyan macam. Cuman uroe nyoe, gobnyan geuakui nyang bahwa watée nyan mantong salah-salah. Kareuna ata ka lheueh, nyoe payah kujaweueb lagée ka lheueh. Hanjeuet tajaweueb ata gohlom lheueh, dan ka jeuet lôn tanyong tanyoe, pajan reuncana neupeunikah. Kareuna geupeugah ka lheueh, nyoe ka payah tamita jalan laén. Meunyoe jalan phon, wajéb taubat 2 thon. Nyang geukheun wali nyang adil tidak boleh melakukan kesalahan apapun. Kon hanjeuet salah, salah na, tapi langsung taubat selama 2 tahun penuh. Cuman dalam keadaan geupeunikah uroe nyan, i gobnyan ka geuakui droe tinggai seumayang dan ka geukada. Até na thon-thon kupiah awak nyan. Nyan ka toe-toe peunikah awak nyan. Ah, beutôi. Ka sadar. Nah, péng ka abéh, abang ka sadar. Nah, jadi, meunyoe andai kata hana taubat nasuha, nyoe teutap hanjeuet keu wali. Meunyoe ka lheueh paki na payah geuulang lé. Meunyoe ateueh nama hana teupeue sama sekali, jiôh ngon teumpat tateumayang, hana mungken tateumayang, macam-macam teuma alasan ka meunoe ka meudeh, nyan geukheun awam. Teutapi tanyoe di Aceh ka hana mungken awam teuh. Teuma kareuna watée nyan gobnyan ka geutobat, ka geuseumayang, ka geukada seumayang, dan uroe nyoe pih hana geutinggai-tinggai, watée na keuseumpatan ka geukada, geukheun ureuëng nyang tobat. Dalam peundapat nyang keudua, asai ka geutobat. Meunyoe peundapat nyang kuat, meunyoe hana trok lom tobat 2 thon, nyan hana geukira lom tobat. Mana jaminan geupeuamphon seulama 2 thon? Hana, tapi nyan syarat. Nyang geukheun tobat meunan, nyang ka lheueh geukaji beudasarkan até ka jeuet keu huköm, nyan ka lheueh geungieng dali, ka lheueh geukalon masalah, ka lheueh geurincikan semua masalah, akhirnya beudasarkan ijtihad lagée nyan geucok keusimpulan. Meunyoe andai kata lagée keujadian nyang geupeugah lé Bang Taleb tanyoe, bak geutanyoe nyang gohlom. Tanyoe tayakin droe teuh hana bèrèh, hana adé teuh. Seudangkan linto barô aneuk ka trok. Jih payah tapeunikah, meunyoe hana meutamah masalah. Pakriban cara jeuet tadong tanyoe keu wali? Bèk. Meunyoe tayakin droe teuh masalah, bèk. Man malèe teuh, kon peutimang malèe, masalah. Kon peutimang malèe nyoe, masalah. Man kiban cara aneuk lôn nak peunikah? Ijak aju keudeh u kantô ka wakèt, iyue peunikah droe bak teungku hakim, itahkim droe bak ka wakèt, ipeugah, "Teungku ka wakèt, neupeunikah lôn siat ngon nyoe calon linto." Saksi ka na inan di kantô, nyang ka lheueh geupiléh lé ka wakèt. Man nyang geutanyong lé ka wakèt, man pakon nyak ka jak keudroe keuh, yah keuh ho. Tapeudin ju siat. Meunyoe geutanyong lôn ho nyak, ka peugah, ka meuninggai lam. Artinya, punya ayah bagaikan tak punya. Nyan sangat menyedihkan. Tapi nyang geutanyong lé Bang Talib tanyoe kon droe keuh. Nyan teuk ka nak pike, ka nak peugah Bang Talib nyan kiban cara nak pakaru gobnyan. Kon. Ha, kon gobnyan, cuman nyan geupeugöt cuntoh lagèe apa bunoe geupeugöt cuntoh keu droe geuh. Geuteumanyong keu droe geuh. Ha, nyang maksud peutanyaan nyan supaya ngat bagaih muphom. Sidroe ayah geupeunikah gobnyan pasék, leubeh göt. Meunyoe memang hana sempat bertobat deungon nyang seubenar-benarnya, tapeugah jih bak aneuk teuh, ijak droe jih keudeh u kantô ka wakèt deungon syarat nyang ka lheueh geuteuntukan dalam agama, geupeunikah lé hakim teuh. Ha, sabab tanyoe na jeuet. Ha, jak-jak keunoe kantô jeuet, dak peuramé ureueng. Ha. Meunyoe tapeunikah keudroe teuh, meumasalah. Ha, tapi beurôh tanyoe dalam tobat. Geupike lé ureueng tinggai seumayang tok nyang geukira desya. Hana jak beuet teungku leubeh raya desya. Tarkul ta'allum min kabair. Salah satu desya besar nyang Nabi peugah, tinggai jak beuet. Ureueng han geutem jak beuet, nyan desya rayeuk. Ureueng nyang beukeukalan ngon hana geujak beuet, seudangkan ileumèe fardhu ain han glah sajan geuh. Meunyoe gobnyan, meunyoe tinggai, meunyoe hana jak beuet geukira desya rayeuk, beurati seulama gohlom geutaubat, patéh. Hanjeuet dong keu wali nyoe. Hanjeuet dong keu saksi. Han sah peubalot-balot ata nyan. Na peutanyaan cit bunoe beuh, bak beuet bunoe lheueh asa. Nyang keujeuet le keujanggalan-keujanggalan dalam rumoh tangga uroe nyoe nyang memang han logika bak pikeran teuh. Pakon teujadi lagèe nyoe? Kadang-kadang peumasalahan dari awai hana jeulaih. Kaum peubalot-balot ju, pike sah, pike pulan, pike pulen, ka meunoe, ka meudeh, ujong jih ka tan. Ureueng bak som-som malèe kon lheueh buet roh. Ha, menyimpang dengan agama. Nyoe bèk syedara meutuwah. Tanyoe nyang na aneuk dara teuh, meunan cit droeneuh ma, nyang aneuk droeneuh ka rayeuk, ka ijak sikula SMA, ka tamat SMP, hana trép lé, kadang, dalam pandangan geutanyoe manusia biasa, hana trép lé gobnyan trok linto geuh. Meunyoe abu aneuk miet hana jeulaih, hana meu'oh saoh lom, yah hai, neupeugah, neujak beuet, bèk gak peuteun ide. Geuseumayang na, dumpeue na, tapi até tatanyong, sapeue tan geuteupeue. Keu rukon seumayang geuturi keu, sah ngon kon hana geuteupat. Nyan han glah geuh. Ureuëng hana jak beuet, Nabi ka lheueh neupeugah desya rayeuk. Salah saboh desya rayeuk, desya hana jak beuet. Cara taubat, jak beuet. Keu jeuet, hana tateungoh lom, hai dang-dang tajak. Nah, neupeugah neuyue ék beuet, meunyo na sayang keu aneuk, meunyo hana, peugah bak aneuk dara teuh, nyoe geutanyong lé ka bakée ho abu keuh, yue peugah ka meuninggai ilée teuh ah. Nah, hai meunoe, na lagée hana. Keupeue Teungku? Cukup béreh tapeubéreh dumpeue, trok bak ata nyang keubeue buet peureulée beuna geutanyoe ka hana. Nyan hal nyang sangat menyedihkan. Hana neusayang keu gob hana peubuet, neusayang keu aneuk droen mantong. Nyang ka hék neupeulihara, nyang ka hék neujaga, nyang ka hék neubibu, nyang ka memang segala macam cara ka lheueh tapeulaku untuk aneuk nyoe. Bék bak bacut treuk ka meumasalah. Hanya demikian. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.